El lavado manual retrasa tu producción y pone en riesgo la inocuidad de tu agua. Esta es la lavadora semiautomática de bidones Novexa. El ciclo inicia con el descapsulado automático, extrayendo la tapa sin dañar el cuello del envase. Inmediatamente, el bidón ingresa al sistema de fricción central. Nuestros rodillos y brochas industriales frotan a alta velocidad para eliminar biopelículas y suciedad tanto interna como externa. Finalmente, el envase pasa a la cámara de desinfección química, garantizando la eliminación total de patógenos. Automatiza tu planta y asegura la calidad desde el primer filtro hasta el envasado. Novexa, innovación que fluye con tu éxito.